Hola mi gente, bienvenidos a mi rancho. Hoy les voy a preparar un remedio bien bueno para la tos y vine a buscar el gordolobo. Miren, aquí está la matita. Aquí mi hija lo va a cortar. Y también les voy a hacer unas enrolladitas de acelga rellenas de queso. Y me van a quedar bien sabrosas. Vengan si vamos a la cocina. Les voy a hacer primero unas enrolladitas de acelga. Miren, aquí las tengo bien frescasitas, ya bien lavaditas. Tengo aquí un trocito de queso, 2 chiles serranos, una cebolla, 3 dientes de ajo, 7 jitomates y 10 huevos, porque están muy chiquitos y tienen que ser más. Primero voy a poner a asar los jitomates, los chiles para hacer el caldito para las enrolladitos. Los ajos para que se me hace todo. En lo que se cose, en lo que se hace el jitomate, voy a quitar las patitas a las acelgas y las voy a ir acomodando aquí bien acomodadas para cuando las saque no se me vayan a romper, para que se puedan bien hacer bien las enrolladitas. Por acá la verdura se da muy fresquecita, muy bonita, bien verdecita y pues la corta uno bien fresca. Ahora voy a ponerlas a cocer, le voy a poner poquita sal, le voy a poner el agua. Las voy a poner a hervir 5 minutos para que no se me vayan a desbaratar y poder hacer las enrolladitas. Conforme se van asando los voy a ir quitando aquí, los voy a echar en esta agua en esta cacerola con agua. Ya estuvieron las acelgas, ahora voy a partir el queso para rellenarlas. Ahora ya las voy a empezar a hacer. Bueno, ya acabé de hacer las enrolladitas, ahora voy a separar las yemas de los huevos. Ya los separé, ya voy a ponerle poquita agua, poquita sal. Voy a empezar a batir. Ya que está listo, le voy a poner las yemas. Ahora hay que volver a batir tantito para que quede bien batido las yemas. Voy a poner el aceite para dorar las enrolladitas, que esté bien caliente, para que se doren bien bonito. Ahora voy a empezar a capear. Ya que está doradito por un lado, lo voy a voltear para que se dore por el otro. Ya acabé de dorar.
Ahora voy a moler el jitomate, nada más que le voy a quitar lo quemado para que no me salga prieto el caldito. Cuando hago un chile, pues así lo dejo porque es el sabor. Pero aquí no me quiero que me quede tan prieto el caldito, que me quede bien bueno. Ahora voy a poner poquita sal y el agua. Y voy a poner a moler. Aquí en la cazuela voy a poner poquito aceite para que no me salga tan grasoso. Porque ya los torrenitos tienen mucho aceite y queda muy grasoso el caldo. Ya que está caliente le voy a poner el caldillo. A ver. Voy a dejarla que hierva un poquito para ponerle las acelgas. Ya está hirviendo, voy a ponerlos aquí para que hiervan un poquito. También voy a poner el huevito que me sobró, mire, para no desperdiciarlo. Lo que está hirviendo me voy a hacer unas tortillas para comérmelas muy calientitas. Bueno, ahora me voy a servir a probar a ver qué tal me quedaron. Los voy a dejar que se enfríen un poquito porque están bien calientes. Ahora voy a probar a ver qué tal me quedó con tortillas calientitas. Me quedó bien sabroso, así como a mí me gusta. Yo lo preparé con mucho gusto de mi rancho a su cocina. Ahora sí les voy a preparar el remedio que les dije que es bueno para la tos. Aquí tengo un limón, un jengibre, manzanilla, gordolobo, canela y miel para endulzarlo. Este remedio es muy bueno. Este remedio me lo enseñó mi mamá y nos daba de ese remedio. Como estaba bien lejos el pueblo, pues nos hacía la lucha con remedios. Y ahora pues yo se los preparé a mis hijos también. Y ahora ya se los estoy preparando a mis nietos. Y ahorita les voy a enseñar cómo se prepara. Aquí tengo ya la ollita con agua. Le voy a poner la manzanilla, la canela y el gordolobo y un pedacito de jengibre. Lo voy a partir. Y aquí tengo el limón real, ya se los había enseñado la mata. Este lo pueden usar, si no tienen de este, pues lo pueden usar el normal. Lo voy a poner a cocer. Le voy a poner otra poquita de agua. Ya que se va uno a tomar su tacita de remedio para la tos, ya lo endulza con una cucharadita de miel. Ya estuvo el tecito. Ahora me voy a servir. Lo voy a endulzar con la miel. Le voy a poner 2 cucharaditas, pues se endulza al gusto. Pues ya está, miren, para tomarse.
y es muy bueno para la tos. Si quieren que les haga más remedios caseros, díganme, yo se los hago con mucho gusto. Yo lo preparé con mucho gusto de mi rancho a su cocina.